Maka lazim daripada bersifat dengan qidam, bersifat Allah dengan baqa. Ya, qidam menafikan adam sabek, baqa menafikan adam lahé. Ya, Allah tak ada permulaan dan Allah tiada kesudahan. Lagi yang bersalahan bagi segala yang lainnya, mukhalafatuhu lil hawadis, menyalahi Allah bagi segala yang baru, artinya bersalahan hakikatnya. Maka sama pada nama itu tidak jadi cedera. Sama pada sebutan hana jeuet keu cedera. Nya, lagi yang kekal ia. Ha, ka lheueh bunoe. Ha, dan fana tiap-tiap barang yang lain daripadanya, daripada sekalian makhluk. Artinya semua makhluk, ha, sah fana. Semua makhluk itu sah binasa. Sah binasa. Waqi'nya, waqi' jih hana mandum geupeubinasa. Na oleh Allah lheueh geupeugét geuabadikan. Maka watée tiupan sangkakala nyang peurtama, na makhluk nyang hana geupeubinasa, itu waqi'. Adapun huköm, mamandum hak binasa. Kullu syai'in halikun. Tiap sesuatu daripada makhluk itu binasa. Artinya, hak binasa, sah binasanya. Kalaupun waqi' Allah hana geupeubinasa. Bak kejadian. Bak kejadian na makhluk nyang hana geupeubinasa. Ha, syurga, nuraka, aras, kursi, loh, kalam, hana geupeubinasa. Ya, bak watée tiupan sangkakala nyang peurtama, nyan makhluk nyan padum-padum boh hana geupeubinasa oleh Allah. Kon hanjeuet binasa, tapi tidak dibinasakan. Itu waqi'. Ya, huköm mamandum sah binasa. Waqi' jih, ya, na nyang hana geupeubinasa. Hukömnya, ureuëng taat jeuet geupasoe lam nuraka, kafé nyang maksiet sah geupasoe dalam syurga. Itu huköm waqi', waqi' hana barang. Keujadian hana barang. Nyang kafé teutap lam nuraka. Hana peue preh geupeutamong syurga, hana. Hukömnya sah geupeutamong, sah. Keujadiannya na nyang geupeutamong, meutikhan tan. Nyan ban. Kiban. Bunoe bak sifeut qadim Allah Taala. Hana awai, hana akhé. Hana lagoe ayat geupeugah. Ya, na goe lam Quran, "Huwal awwalu wal akhiru." Ya. Allah itu yang awai dan Allah itu yang akhé. Apa makna awai? Kon makna awai na awai. Makna Allah yang awai, Allah telah sedia adanya sebelum makhluk ini ada. Makna Allah itu yang akhé, Allah tetap ada setelah makhluk ini tiada. Ha, bak makna. Ka pulom. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul aminu al-muballighu kullama umira bitablighihi mir rabbil alamina. Dan naik saksi aku, artinya yakin aku seyakin-yakinnya, bahwa Nabi Muhammad itu hamba Allah. Nabi Muhammad, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, dia itu seorang nabi dan dia itu seorang hamba. Maka ureuëng silap peugah Muhammad kon makhluk. Ureuëng silap jipeugah Muhammad kon makhluk. Ya, meunyoe hana silap, hai peugah. Muhammad itu hamba Allah. Kalau hamba Allah itu makhluk Allah. Muhammad itu nabi, nabi itu seorang manusia yang lelaki, yang merdeka, yang sempurna pada masanya, yang dikirim Allah kepadanya suatu syariat untuk dirinya. Meunyoe meunan, Muhammad itu manusia karena dia nabi. Seorang manusia yang dia itu lelaki, peugah Muhammad kon manusia, ilhap nah. Ya, salah. Salah. Muhammad itu makhluk. Tubuhnya itu makhluk, ruhnya juga makhluk. Awwalu ma khalaqallahu ruhi, nuri. Awai barang yang geuciptakan oleh Allah itu nur lôn. Maknanya ruh lôn. Ha, awai barang yang Allah peujeuet nur lôn. Meunyoe meunan nur Muhammad makhluk Allah. Ya. Ka, peugah kon makhluk Allah salah. Ya, bisa-bisa membawa kepada, ya, jeuet kafé. Ya, meunyoe jiiktikeuet nyan Tuhan. Kadang geupeutakzim sagai, kadang di. Adak takzim keu peumeunan bahasa. Kon keu Tuhan, cuma geupeutakzim sagai, geupeumulia that. Nyang keu kiban geukheun? Teuka peumulia that kiban geukheun Tuhan. Ya, nyan ka salah. Salah takzim. Nyan ka lagée awak Nasrani takzim Nabi Isa. Ha, salah han. Nyan ban. Ka. Muhammad itu hambanya Allah. Ya, gobnyan hamba. Apa itu hamba? Hamba itu orang yang selalu bersifat dengan ubudiyah. Meunyoe hana meusifeuet ngon ubudiyah, pane takheun hamba, hana takheun abdun. Bersifat dengan ubudiyah, bersifat dengan ibadah, baru takheun dia itu abdun. Meunyoe meunan, sifat abdun itu sifat sangat-sangat mulia. Sifat yang sangat mulia. Karenanya, oleh Allah menyebutkan di Quran terhadap nabinya abdun, asra bi abdihi, anzala ala abdihi. Ya, di abdun sebut. Abdun itu sifat mulia. Orang yang selalu bersifat dengan ubudiyah, orang yang selalu memperhambakan dirinya kepada Allah dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dengan hatinya. Nyan Muhammad. Dan pesuruhnya, pesuruh Allah, Rasul. Ha, Rasul. Ha, manusia yang dibangkitkan oleh Allah, dikirim kepadanya suatu risalah, suatu syariat, kemudian disuruh akannya menyampaikan kepada umat. Ya, Muhammad itu rasul, Muhammad itu nabi, Muhammad itu juga rasul. Seorang manusia yang merdeka, yang lelaki, yang dibangkit oleh Allah akannya, dikirim kepadanya syariat, diperintahkannya untuk menyampaikannya kepada umat.